Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Saq tiang hormati dan saq tiang muliakan Bapak Pembina Pondok Pesantren Ibadur Rahman. Saq tiang hormati dan saq tiang muliakan para dane-dane al-mukarramun, Bapak Kiai, para guru, para asatidzah, para Bapak Kadus, para haji, sesingkatnya hadirin dan hadirat majelis zikir, leq dalem majelis zikir Ibadur Rahman, yang insyaallah pelungguh sami dait almarhum Paluq Tuan tiang, dait almarhum Papuq Tuan tiang, yang insyaallah pelungguh sami dait beliau-beliau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mu alhamdulillah, adapun segala pujian seno lillahi ta'ala, adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Rabbil alamin, saq epean alam semesta niki. Wa bihi, dait tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala, nasta'inu, tiang pelungguh sami meminta, ala umuri dunya waddin, langan perkara dunia maupun langan perkara akhirat. Jari ndeq naraq lain, lain te nunas, lain te ngending perkara dunia maupun akhirat, melainkan tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Muq ruan pujian-pujian, salah satu ruan pujian saq muq tiang pelungguh sami karyayan mangkin adalah nyake laloq puase. Nyake laloq puase. Leq entas saq puase pun niki adalah salah satu bentuk pujian tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Yen tat memuji meno. Sedangkan pujian seno adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Tiang pelungguh sebagai makhluk, et puji Deside Allah Subhanahu wa taala, sedangkan pujian seno adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Sabar entah misalkan mangkin kesolah penyerminan side, niki adalah pujian. Ataupun kealim, misalkan ulin tekena sepuq-sepuq dengan, isiq sepuq-sepuq dengan. Side jaq kealim, atau kepasun, kesoleh. Kealim, tutuq siq alim dengan seno. Pada hakikatnya, saq maha alim adalah Deside Allah Subhanahu wa taala. Jait saq maha melihat adalah pada hakikatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Dait maha mendengar pada hakikatnya adalah Deside Allah Subhanahu wa taala. Dait saq jari ebing irup, dait saq jari ebing ninggal adalah pada hakikatnya Deside Allah Subhanahu wa taala. Jadi ndeq naraq bedoe tiang pelungguh sami. Cuma entas saq jari hamba karingan et gunayan untuk entas saq tebing hati untuk bertafaqquh. Dalam arti bertafaqquh adalah adeq saq tuntut, adeq saq wikan, berembe tiang pelungguh sami napi bedoean Deside Allah Subhanahu wa taala, napi saq wajib, napi saq mustahil, napi saq jaiz, dan lain sebagainya. Nah, ie ampoq tesuruq, ie ampoq salah satu entas tebing teican ate angen, adeq saq untuk bertafaqquh leq dalem agame, adeq saq kenal Deside Allah Subhanahu wa taala. Nama Rabbil alamin. Niki adalah sebaruq niki, entan temuji meno, entan temuji isiq anggote badan. Ndeq naraq dengan leq bawon dunie mangkin puji sopoq-sopoq dengan isiq entan sujud, kecuali lamun aku dengan seno adalah sebagai Tuhan. Silaq, araq kire-kire dengan mangkin side siq alim, siq gagah mun sujud tipaq nie araq? Ndeq naraq. Ndeq naraq nggih. Ndeq naraq kecuali lamun aku jari neneq. Oleh maaf, baraq entan dengan-dengan saq araq oleh India kan manusie, patung manusie, ie mauq sembah, ie mauq sujud. Nah, saq entan sujud seno adalah pujian. Pujian saq langan tiang pelungguh sami dalam arti ie entan puji dengan saq mun sembah. Nah, lamun tiang pelungguh sami entan tepuji mangkin dengan langan anggota badan tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah di antaranya adalah sujud. Leq mbe araq ruku, mulai langan takbiratul ihram sampai dateng salam, niki adalah bentuk pujian saq langan anggota badan tiang pelungguh sami, gerak-gerik anggota badan tiang pelungguh sami. Terus saq kedue, pujian melalui hati, yakni ade saq tetep inget tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq mbe dalem inget senu, atau intisarin adalah leq dalem ikhlas. Leq dalem ikhlas, leq dalem ikhlas. Kemudian setelah dalem hati, ie ampun tegunayang kadu lisan, leq dalem lisan pun niki ade saq kuat-kuat lantunkan kalimah-kalimah thayyibah. Nah, mun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabbil Alamin, saq epean alam semesta, jari ndeq patut teaku-aku mangkin. Lamun pada hakikat, laguq lamun pada syariat, jaq ni tanaq, tanaq tiang. Nah, ni tok meli laeq. Due are tanaq tiang, pada syariat, laguq pada hakikat selapuqan seni adalah lantung tiang pelungguh sami sungkuq buku kitab mubin adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa matur kena meno? Aran ie jarian. Setiap saq minaq pasti bedoe qanun. Napi kenang qanun? Aturan-aturan. Sai jari pinaq mobil dengan tu leq Jepang oleh. Pinaq angke aturan, meni entan setang setir, ni andang weser kiri, andang weser kanan, ni andang wiper, ni andang dilesor dan lain sebagainya. Bedoe aturan. Lamun teq mangkin, menu kebele ujan, laguq et kadu weser kiri siq te ngompeh, ini atau ndeq, ndeq nini. Menu pun juaq tiang pelungguh sami, anuq bedoe te qanun, aturan-aturan leq bawon dunie entan tejap isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entan jari hamba berarti harus menghambakan diri tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq cocok, ndeq hambean diq tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Dait tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lain tiang pelungguh sami nunas perkara dunia maupun perkara akhirat. Sai jari taoq bing keping, sai jari taoq bing rezeki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan namanya Ar-Razzaq. Saq jari Maha Pemberi rezeki. Kemudian, sai saq taoq bing jari dengan saq mulie tepandang isiq dengan, yakni Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq bae taoq te bedoe sekecet pun kemewahan leq bawon dunia maupun keunggulan leq bawon dunia, melainkan hina doang tiang pelungguh sami. Laguq sehina-hinan hamba Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq taoq kendalian atau saq taoq bait, atur, jap, apiq, tandang saq entan teican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, alhamdulillah. Saq kedue, silaq et ngiring beselawat dait salam tipaq Nabi tiang pelungguh sami, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiq lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Araq ndeq puase deriki? Araq ndeq puase? Tiang jamaah bini doang, nggih. Lah, pasti naq laguq bedoe halangan. Nah, lamun jamaah bini ni inaq-inaq, inaq tuan atau apuq tuan, kanggo ndeq puase pelinggih sami lamun araq halangan, laguq wajib engkah qada. Lemaq lamun sembahyang, araq waye ndeq sembahyang endah lamun jamaah bini, laguq ndeq wajib qada. Nu siq ringan dan tebing pelinggih di sini ne. Ite saq mame lalu tinggal qada itu, ha. Sembahyang tinggal qada, puase tinggal masih qada, selapuq qada. Laguq lamun saq bini jaq puase doang, ie saq teqada. Lumbar te bejumat, turut jamaah laki, ndeq wajib sembahyang Zohor. Padahal anu sunnah sanu. Nu siq lebih jamaah bini. Malik anu penoq be pokok silaq. Nggih, laguq jeneng saq kembiaran nu belian angen dengan nine ne daripada dengan mame. Penoqan anu, napi aran belian angen. Nggih, lamun jamaah laki nie penoqan pikir. Penoqan pikir, lamun jamaah bini penoqan angen. Nah, di dalam puase saq mangkin, Sabtu pertame mangkin nggih. Ya Allah. Di dalam bulan puase keluarga jarin tiang, Ia taoq dengan pembersihan. Leq dalam arti, baraq saq entan contoh baraq saq wah liwat, sadeqman tame bulan puase wiq niki nyangke laloq unseng. Nyangke laloq unseng, ambun kelelek, te ambun embok, te ambun, pokokne berambu ane. Naraq ndeq berambu, kalah nambun acan. Siq ambun, ambun selapuqan awak sadeqman bulan puase. Nah, tepinaq te bulan puase mangkin, seolah-olah nyangke laloq tekoloqan telage siq tutuq siq mening aiq. Mening tutuq siq mening aiq, nah, karingan araq saq dengan terburu-buru bergesa-gesa tipaq to leq aiq, mandi bersih, besabun, besikat, oleq to sengeh jari. Araq saq menin tentu kemoye atas telage. Sambil saq boye dengan mandi. Kance araq saq nyerang belang-elang dan mandi. Tut telage seno, yakni dalam bulan Ramadan. Nah, meno pun juaq dalam bulan Ramadan semangkin araq dengan saq teican siq Allah Subhanahu wa Taala dait bulan Ramadan, yakni lingkuq saq solah seno, meno dan jogo leq atas belepe. Yakni ndeq gunayan dengan sebaik mungkin leq dalam bulan puase. Araq saq belang-elang, ya sekeder-keder saq jagaq napi aran, jagaq lapah, jagaq haus, terus jagaq ucapan. Dait araq saq besikat, saq berosok, telang daging saq senti ketebenan. Besikat gigi saq kuning telang bersih. Saq ambun, saq meno ambun pait pekak jari sengeh. Yakni bagi dengan saq tetep solah dan beribadah langan mulai baruq menah jelo sampai dateng leq buka puase, sampai dateng leq sahur menah jelo malik solah entan jap waktun leq dalem beribadah leq dalem bulan puase. Leq bulan puase sanget isiq napi aran, isiq temeletan, isiq dengan-dengan saq sampun ninggal. Soal leq dalem bulan puase keluarge jarin tiang nggih, baraq leq dalem sopoq hadis, dalem sopoq riwayat, ie taoq dengan tebersihan. Lamun tasolah entan bersihan diriq leq dalem bulan puase, insyaallah teican isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala, demi saq baruq, demi saq selesai bulan puase, kayaumi waladathu ummuh, baraq entan kanak saq sugul langan rahim inaq. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk daripada dengan saq tesucian isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Laguq ndeq tao tesucian lamun ndeq purun leq atas, napi atas pelipe lingkuq no, meni, ndeq teboye dengan mandi jaq. Oleh ndeq nie kene. Dalam arti boye dengan puase, ite et nyebo bekakenan tu dalem bale. Dait onyaq-onyaq, lamun masih araq pare-pare ndeq mangkin terampikan siq dengan-dengan meq lalo water, onyaq. Ma wasala ilal harami yakunu haraman. Lamun araq perkare isiq nyambung tipaq keharaman, maka perkare seno akan jatuh menjadi haram. Dengan merampik, merampik mubah, boleh-boleh saja. Merampik jage, ndeq jage kedoaq nie. Kanggo. Ndeq wajib merampik, ndeq sunnah merampik. Mubah merampik. Laguq lamun ater isiq es, nginem neto, ngerokok no leto, merampik seno antaq jari pegawean haram. Ngater seno antaq jari pegawean haram. Bahkan dalam riwayat yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas, lamun Ibnu Abbas, di dalam sebuah riwayat, ie basen araq telu pondasi agama Islam, ie basen Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam saq telu seno di antaranya syahadatu an la ilaha illallah, saq kedue adalah wa iqamis salah, dan saq ketelu wa saumi Ramadan. Man tarakahunna faqad kafar. Sai-sai saq tinggalan saq telu seno dengan sengaja, maka dengan seno antaq jatuh jadi dengan kafir. Ie basen dalam riwayat seno, no saking siq keras. Bagi sai laguq? Bagi dengan saq sengaja. Sembahyang do mangkin, leq sembahyang Zohor. Sengaja, dengan sengaja, dengan memang murni sengaja. Ndeq de mele gawe. Sengaja no ndeq mele gawe. Demi nasar, ndeq de mele gawe. Tebaraq tenasihat, sembahyang kekembe, ndeq sembahyang side, ya. Ontaq akil balik, ontaq berakal side ni. Ontaq beleq, wah. Demi magrib, ndeq mele sembahyang. Sengaja mule sengaja sembahyang. Nah, lamun baraq base Imam Syafi'i, no ontaq jatuh jadi dengan saq kafir, ontaq halal darah lamun ndeq keruan entan. Lamun telu kali beturut-turut tinggalin sembahyang. Nah, nu iye saq aran siq berat. Nah, muq terus, ma wasala ilal wajib yakunu wajiban. Mbe saq perkare saq taoq ojok kewajiban, maka nu hukumne adalah wajib. Baraq entan mangkin sembahyang, sembahyang harus kadu aiq, berarti wajib tuntut ilmu tentang berembe entan kadu aiq. Nah, muq keluarga jarin tiang majelis zikir yang insyaallah pelungguh sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mule dalem bulan penuh pengampunan niki silaq baraq basen Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, "Tsalatsu man jama'ahunna faqad jama'al iman." Araq telu perkare, sai-sai saq gabungan telu perkare seni, wah ntaq gabungan saq teparan aran iman. Saq pertame adalah al-insafu min nafsika, yakni dengan saq akuq diq. Insaf. Ya ampun, leq film-film kan, leq dalem, mana paran, lagun topik jaga leq. Wahai manusia, insaflah. Ye nyanyi, bodoh ah. Ha? Ye nampak. Pokok suruh insaf, wasilah. Lagu niki bahasa Arab ada istilah al-insaf. Insaf. Napi kena insaf adalah ada saq nurah dengan insaf. Saq memang akuq ediq, entan saq bedoe salah, akuq ediq, entan saq salah, entan saq sengaje, entan saq bedoe dose bande. Ye dengan insaf, akuq ediq entan jari hambe. Ndeq dimin akuq ediq jari hambe, dimin tuah jenenge, kemberan jenenge, bau atasan sekediq, engkah akuq ediq jari hambe. Berembe entan engkah akuq ediq jari hambe, hambe, yakni takabur. Yakni takabur, sombong, nekaringan. Berarti engkah akuq ediq menjadi hambe. Sedangkan saq jari hambe nu adalah anuq hine. Nah, al-insafu min nafsik, adit saq akuq ediq jari hambe, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndeq araq lain aku jarian jin kance manusia melainkan untuk menghambakan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jari lamun ndeq akuq ediq jari hambe berarti wah ntaq sombong. Saq sombong senu adalah iblis. Nah, berembe cerite laeq iblis ndeq sujud tipaq Nabi Adam alaihi salam, nu adalah teparan aran sujud untuk penghormatan, ndeq sujud lid, dan apa aran ndeq sujud untuk penghambaan. Nah, laguq lamun sujud tiang pelungguh sami tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala, ie saq teparan aran sujud penghambaan diri tipaq Deside Allah Subhanahu wa taala. Laguq entan saq tesuruq sujud iblis tipaq Nabi Adam alaihi salam, enu tesuruq sujud untuk napi aran? Untuk penghormatan dait untuk menunaikan daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Laguq kan ndeq mele. Aku langan api, nie langan tanaq, mun ndeq mele sujud jarin. Berarti sombong. Saq bedoe sifat sombong adalah Deside Allah Subhanahu wa taala. Mutakabbir. Mun ie pade anding ojok Allah Subhanahu wa taala, berarti wah ntaq sugun langan perintah Deside Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antara salah satunya, oleh derike keluarga jarin tiang, niki adalah keistimewaan. Keistimewaan tiang pelungguh sami sebagai anak cucu Nabi Adam alaihi salam. Kembeq ampoq tiang matur baraq niki, tepinaqan, tebembeq, tepinaqan sampi araq jari edaran, araq jari ngaro-ngaring. Laguq mangkin kan kadu sampi, ngaro-ngaring kan kadu kaoq, traktor, kadu Quick, kadu karingan aran. Quick Myanmar, kadu kadang-kadang kelindan melampaq terus, sarung selesai. Lamun laeq sampi kadu, sampi kaoq. Nah, tejarian sampi kaoq siq Allah Subhanahu wa taala, kadut mengembala, atau ie jari keloran, atau ie jari daranan tiang pelungguh sami. Otomatis butuh makanan. Napi jari makanan? Rerumputan, tepinaqan rerumputan isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Rerumputan ndeq mungkin jaq irup leq bawon jelo, lamun ndeq naraq tanaq nu leq bawaq. Tejarian jamadat, napi kenan jamadat, baraq ruan tanaq, batu, aiq, dan lain sebagainya. Lamun araq tanaq, ndeq naraq aiq, dalem ilmu napi secara syariat, ndeq mungkin jaq irup. Tejarian isiq Allah Subhanahu wa taala aiq. Nah, di antara sal aiq terus tipaq pupaq, pupaq kance sampi, sampi juk manusia, anuq saling membutuhkan doang. Jari paling tinggi martabat adalah tiang pelungguh sami sebagai manusia, yakni sebagai khalifah, khalifah leq bawon dunia untuk mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, saq pertama adalah al-insafu min nafsik, yakni ade saq ketaun diri ente sebagai hamba daripada side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus saq kedua, badlus salam lil alam, yakni kuat-kuat pada ucap saq solah, kuat-kuat pada angen saq solah, dendeq-dendeq ucap saq solah dalam arti et mengadu domba. Mengadu domba adalah salah satu daripada ucapan saq ndeq solah. Lantaran kembe? Lantaran dengan mengadu domba ini laun lolon johar kanco lolon jati belamperan akah taun tiwoq. Ini napa ndeq? Ini napa ndeq? Ini napa ndeq? Ndeq mungkin bae side. Ini bahasa lolon jati no kanco lolon johar akah kanco akah berampokan tu dalam. Rasa besopo ya dengar. Isi gibah, isi perampok, kene nini tau iru. Menupun juaq tiang pelungguh sami, apalagi tiang pelungguh sami sebagai manusia. Solat tu lain une, solat tu lain une, solat tu lah tolok isi nu baru. Tekembaran nu. Lampu nini tekena. Tu lain lah tolok isi nu lampu nini tekena. Jari bedait oleh sopoq, saq ni salah paham, saq ni pun salah paham. Ia salah satu kelebihan daripada saq teparan aran ghibah, namimah. Ia jadi penyakit daripada dengan saq begibah ataupun namimah. Dengan saq begibah namimah, tu leq akhirat ia taun entak ruan daging keluarga jarin saq muq namimahan senu. Saq muq gibah senu engkaken itu mentah-mentah anu ulet-ulet jaga kedoa. Kaken ni bae ten kena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ampun, suruh kuat-kuat. Wa badlus salam lil alam, yakni kuat-kuat ucap saq solah tipaq dengan, tipaq lebih-lebih dengan sesama muslim. Nah, salah satu ucapan saq paling ian adalah lafaz assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamun dah mangkin beleq jaga musuh teten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu nek kena, insyaallah luluh angen. Luluh angen. Laguq seandainya tau nikmati, nak piara lafaz salam. Assalamualaikum, adapun keselamatan senu atas sida, yakni semoga-moga keselamatan senu atas sida. Sekiranya dengan bahasa Sasak, mudah-mudahan selamat dait ican rahmat keberkatan neneq tipaq sida, wahai semeton. Nyonet dalam bahasa Sasak. Kira-kira semen dendeq kewaq ya malik? Kan det semen. Laguq nane lamun seolah-olah ente, mudah-mudahan kojoh ente ngamaq sida bapak nunit, misalkan nunit kena nane, kan den ucapan solah senu, otomatis akan bertumpah darah dait napi aran permusuhan akan makin berlanjut. Laguq demi bedait makin, assalamualaikum, mudah-mudahan keselamatan, rahmat neneq dait keberkatan neneq tipaq sida wahai semeton nunit. Kan solah angen tu. Laguq mudah-mudahan dia nunjen nete bareh motor dia polak jadi lima ni. Lah, kalau yang berdoa dia jangan terkena. Kan dia ni ya jari. Jari napi aran? Permusuhan senu akan berkelanjutan. Di dalam sebuah riwayat Hasan bin Thabit teupaq isiq Abu Jahal. Ni keping pirah jago si penoq. Kan ahli syair. Laguq nane sumpaqang ke Muhammad nane tenah. Sumpaqang ke Muhammad. Mu baginda Nabi kan menuntan tekapek isiq tai, tekapek isiq batu. Din wah sampai berdoa, "Ya Rabb, balikang ke gamaq bumi tiang mu endet ete nade madeh lamun din wah bahasa kena menu." Leq Taif din wah bahasa kena menu, "Innahum qaumi innahum la ya'lamun." Umat kenu ya neneq. Din pada ketahuan aran aku ni sebagai nabi dan rasul. Din wah berdoa, "Ya Rabb, anu betutup lungkap," din wah bahasa kena menu. Din wah bahasa kena menu. Akhir Hasan bin Thabit din wah jari syair dalam angen kan. Saya meni, meni, meni. Okey. Lampaq. Dimin dateng eto julun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, din tau sugun. Din tau sugun uni saq sumpaq anu. Saq sugun adalah sanjungan tipaq baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia aruan sugun, sanjungan aruan sugun. Mukto oleh kerana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yang pun bersyahadat. Tulak-tulak. Singkene ajak dengan wah tanu, mu tahu-tahu deq kuah engat manusia si menu paling gagah, menu paling solah leq bawon dunia neng kena Abu Jahal. Nganga Abu Jahal. Yang penaran Abu Jahal, Abu artin bapaq, Jahal bedun, berarti bapaq siq bedun jari. Nah, bapaq siq bedun. Napi apa kena bapaq siq bedun? Bedun langan kemakrifatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi araq bapaq bedun, araq bapaq pinter. Misalkan mangkin pelinggih-pelinggih dekan. Misalkan maraq Irwan, Ruan. Bedun misalkan lemaq bije aran, misalkan aran Muhammad, berarti Abu Muhammad, Bapak Muhammad. Nah, lamun pinter, Abu Zaki, bapak pinter. Nah, lamun bodoh, Abu Bodoh, manu jari. Abu Jahal, Abu Bedun, jari kan. Bedun langan kemakrifatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, no kelebihan daripada bazlus salam, yakni mengucap daripada kalimah salam atau assalamualaikum. Mulia bahasan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa taqra'us salama ala man arafta wa man lam ta'rif." Ucap salam seno laguq taoq soah bedait tiang nggih, taoq soah bedait to yaman lah. Lamun to yaman, dengan saq liwat eng kenal tejage, ndeq jage, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Dia mengenal assalamualaikum, beridap besemeton. Padahal dia dait di julu muri, nyerang liwat dong, "Assalamualaikum." Lamun lete jaq lain entan tu mangkin. Liwat julu. Ha, dah kan? Liwat julu kakak, liwat julu tuaq. Unit laguq seandai dia genti isi assalamualaikum, muq cermati dalam-dalam makna kaya dengan seno mengucapkan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demen dedengah ya kan? Men ate angen. Dende sabara one anu, mudahan nunjen datang bak kaken. Kan lah. Ku begaq jeneng taik tengsi untuk Tuhan menuntang. Nggih. Laguq dengan lain etulakan ade saq pertama al-insafu min nafsika, et ade saq tamaq solah-solah dalam ate angen tiang pelungguh sami, tiang pelungguh sami adalah hamba Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait saq kedua ade saq solah ucap, solah entan, solah ucap tipaq dengan sesama manusia, sesama manusia. Dendeq saq ucap-ucap saq ndeq keruan, lebih-lebih et pada saling seda. Nah, muq keluarga jarin tiang yang insyaallah pelungguh sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelun adalah bersedekah. Le dalam bersedekah, enu saq terakhir daripada ya baraq basen Sayyiduna Umar. Sai saq gabungan telu perkara seni berarti hondak gabungan iman. Saq pertama baruq sadar di, saq kedua adalah ucap saq solah, saq ketelu mangkin adalah bersedekah. Nah, le dalam entan saq bersedekah niki keluarga jarin tiang, maaf nggih. Sai-sai kira-kira araq ndat ondeq mangkin ndeq seneng lamun tebeng kepeng. Seneng? Seneng nggih? Seneng nggih? Tebeng batu akik misalkan mangkin. Ni side tuaq batu akik. Langan to Persia. Seneng ndat ondeq? Atau tebeng misalkan mangkin bedoe bembeq tebeng tepupaq. Seneng ndat ondeq? Seneng ndat, long awis jari dekat. Atau tebeng te nasi kaput, bah tebeng te es dimit bebuka. Seneng ndat ondeq? Seneng. Searan manusia fitrah adalah demen tebeng. Demen tebeng. Nah, le dalam sedekah mangkin lain sedekah kance berbeng. Lamun sedekah nia kance keimanan, kance taqarruban ilallahi ta'ala. Laguq lamun berbeng jamaq yang ndeq naraq manu, ndeq naraq neneq, ndeq naraq apa-apa. Mah. Nah, laguq lamun sedekah lain yang pun bermanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Yang sekecut doang entan bersedekah, walau bisyaqqi tamrah, isiq sepeleng kurma doang masih anuq bedoe imbas leq dalam nafsul mutmainnah tiang pelungguh sami. Napi jari imbas? Meni contoh mangkin. Araq sopoq dengan enggaq mun gawe kelor barang haram. Nggih. Kelor barang haram. Saq sekeqan seni kelor barang halal. Entan saq kelor barang haram, demi Allah, ndeq gemes jaq nguit anggota badan lamun ndeq leq pegawean saq haram. Lamun neq kelor barang halal, ndeq gemes jaq nguit anggote badan kecuali leq pegawean saq solah. Kembe ampoqn, maaf, maaf. Kembe ampoqn dengan laun separo tebau isiq polisi, tepenjara, isiq lantaran pegawean siq tebau. Nah, pegawean senoq napi jari suruq pegawean untuk bergerak sedemikian rupa, ndeq araq lain dateng langan tole raman dateng langan dalem. Saq dalem ni mbe langan tame, berarti langan luah. Langan luah pertame ie ampoq juk dalem, dalem ie ampoq juk luah malik. Baraq entan kayen tiang pelungguh sami langan ndeq araq, jari araq, malik jari ndeq araq, malik jari araq. Langan pertame langan luah, langan tetame ojok dalem napsun tiang pelungguh sami masing-masing. Di mana tekelola karingan. Di mana tekelola leq dalem, saq jari pertame ndeq araq oneq dalem anu bersih mule dengan. Anu ndeq araq, jari araq. Malik kesugun jari ndeq araq, yakni jari pegawean. Nah, tegerak-gerik, baraq entan wayang, tegerak-gerik ime ni, dan tetuandang ime pelai. Aran jaq, anu ndeq kena. Nah, di mana tegerak-gerikan, ie ampoq leq dalem sanubari sopoq-sopoq dengan seno kuat-kuatan. Ie basen baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqullah walau bisyaqqi tamrah," takut ke gamaq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dakaq mana-mana sekediq daripada baraq entan sekediq kurma seno. Ie entan takut tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq kembe, ndeq araq lain melainkan adeq saq aku ediq pertame tiang pelungguh sami adalah sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, keluarga jarin tiang majelis zikir jelo Sabtu yang insyaallah pelungguh sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq telu baruq niki, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tao kembe aran, tao jalani lebih-lebih dalem bulan puase saq mangkin, leq dalem bulan suci saq mangkin, adeq saq gamaq teampunan ruan dose salaq tiang pelungguh sami isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kodeq maupun saq beleq, saq zahir maupun saq batin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nah, mudah tutup mangkin siq cerite sekeq, Tuan. Cerite sekeq julu. Leq dalem sopoq riwayat, kebetulan baruq demi saq bukaq kitab terakhir, aneh ni taoq kayo ni ke tiang. Sebagai napi aran, sebagai motivasi tiang pelungguh sami nggih. Waktu leq Madinah kebetulan nyake laloq napi aran, tokon bae. Muq ie taoq tiang araq sopoq syekh becerite. Leq dalem cerite niki terdapat leq dalem kitab. Laguq ndeqman dait kitab mbe jage taoq, sengaq saq beliau becerite nyerek tulis. Nah, muq ie base, qala Allahu Ta'ala li Musa bin Imran. Ini Nabi Musa. Ala nabiyhi wa khalilihi assalatu wassalam. Yakni berfirman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hadis qudsi, qala Musa li rabbih, ya Rabbi, inni ara maktuban fit Taurah anna hunak laka ummatun ta'ti. Ya Allah, ya base Nabi Musa alaihi salam, muq engat leq dalem kitab Taurat seno tertulis araq umat side oleq eto, oleq embe umat seno lamun keloran al-luqmah fi butunihim, lamun tame sesuap nasiq tipaq tian, isiq de ampunan dengan seno, li'annahum yabda'una at-ta'ama bi bismillahirrahmanirrahim. Sengaq saq mulai isiq lantaran sebut lafaz bismillahirrahmanirrahim. Wa yakhtimuna lahu bilhamdillah. Dait dimenah selesai mengucap alhamdulillah. Allahumma ij'alhum min ummati ya Rabb. Ya basen Nabi Musa alaihi salam. Siq engat araq sopoq umat leq dalem kitab Taurat seno, ya Allah, baq leq embe umat seno adalah umat side, laguq dimin tame sesuap nasi leq dalem tian isiq ampunan dose. Sengaq saq bace bismillah pertame dan sengaq saq bace alhamdulillah leq akhir. Maka jadikanlah dengan seno adalah sebagai umat aku, ya basen Nabi Musa alaihi salam. فقال الله تعالى: يا موسى إنهم أمة محمد. Ya Musa, senu adalah umat baginda Nabi, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malik beketuan Musa, "يا رب إني أرى مكتوبا في الألواح." Malik siq kengat oleq lauh. Ito kengat tetulis malik oleq tu, ya Allah. Leq embe, leq umat senu lamun angen gaweq saq solah. Lamun bedowe angen gaweq saq solah, laguq ndeq gaweq, dait berangen gaweq saq lengeq, muq ndeq gaweq, maka side senu, ya Allah, wah ntaq tulis sebagai dengan senu satu kebaikan, dime jaq angen gaweq saq solah, laguq ndeq mauq gaweq. Atau jaq gaweq lengeq, laguq burung gaweq. Laguq side, ya Allah, wah ntaq tulis sesekeq kebaikan tipaq dengan senu. Maka ya bahasa Nabi Musa alaihissalam, "يا رب اجعلهم من أمتي." Ya Rabb, jadikanlah dengan-dengan senu sebagai umat, ya bahasa Nabi Musa alaihissalam. Napi bahasa, napi malik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يا موسى إنهم أمة محمد." Eh Musa, dengan senu adalah umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malik beketuan Nabi Musa alaihissalam, "يا رب إني أرى مكتوبا في الألواح أن هناك إذا هم بالفعل الحسنة." Malik dime kengat oleq itu, ya Rabb, leq dalem tulisan senu bedowe ne angen gaweq kesolahan. Muq gaweq malik, ya bahasa Nabi Musa alaihissalam, muq side tulisan isiq pahale araq 10 pahale sampe dateng 700 pahale, sampe dateng berkali lipat langan saq 700 senu. Maka jadikanlah dia senu adalah sebagai umat, ya bahasa Nabi Musa alaihissalam. Bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "يا موسى إنهم أمة محمد." Ndeq araq lain senu, wahai Musa, adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq nyurak Nabi Musa alaihissalam, "Ya Rabb," bahasa, "يا رب اجعلني من أمة محمد." Lamun baraq menu jaq, ya Rabb, jadian gamaq aku seni sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya bahasa Nabi Musa alaihissalam. Noh, ya siq aran, napi aran? Ya siq aran mulia umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al Musa Kalimullah. Nah, malik beketuan malik Musa ni, Nabi Musa jaq memang agak jenengan doang ni anu lantihan. Lantihan. Sesuai dengan gelarnya ini Kalimullah. Ya Rabb, ya Tuhan kaji, خلقت آدم بيديك. Side pinaq Nabi Adam alaihissalam dengan tanganmu. Ndeq kadu ime baraq tiang pelungguh sami. Ampura. ونفخت من روحك. Muq malik isiq tamaqan roh daripada rohmu, ya Rabb. Muq malik suruq malaikat sujud tipaq Nabi Adam alaihissalam. Muq tamaq leq dalem sorge, ya bahasa Nabi Musa alaihissalam. Muq embe aran entan nane Nabi Adam setiaq menu entan jarian isiq side, ya Rabb. Menu entan binge roh, ya Rabb. Embe ne tamaq ojok sorge, ya Rabb. Embe entan nane ne Adam senu ampoq ensaq. Embe entan ne syukuri. Entan saq tebing nikmat baraq menu ruang kepenoq nikmat isiq deside, ya Allah. Berembe entan ne syukuri selapuqan nikmat senu. Ya manik deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقال الله تعالى لموسى: يكفي من آدم أنه قال. Dendeq urus Adam, wahai Musa. Cukup isiq lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Cukup isiq lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Mantaq tebayah selapuqan ruen nikmat-nikmat senu. Laguq adeq tetu-tetu tamaq leq dalem batin saq paling dalem lafaz hamdalah, yakni alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, muq keluarga jarin tiang atau engkah, nah, nggih. Dait endah sengaq saq napi aran bulan puase. Sande ndeq bulan puase kan mauq te inem teh pucuk. Mauq te kemben, dakaq-dakaq saq mauq inem teh pucuk, masih beleqan berkat saq mangkin. Kanggo inem teh pucuk mangkin, kanggo, nggih, kanggo ngupi, kanggo ngerokok, kanggo inem teh pucuk, kanggo benasi. Sai kene ndeq kanggo? Dengan bodoh aran ngene. Laguq dengan saq jogang. Nah, dengan saq jogang saq kanggo. Dendeq tiang pelungguh sami ndeq kanggo. Dengan saq jogang saq kanggo, nggih. Dengan saq jogang. Nah, lesu-lesu birun senyum napu. Ndaraq ape solah-solah senyum. Sangan teri jaga kanduk ni biar ndeq terang kedelih. Senyum paksa, senyum sekediq, ada cigahan. Nah, ada senyum entan. Laguq insyaallah, leq balik senyum saq lesu setia, araq kebaikan. Lentan saq senyum lebar pun masih araq kebaikan. Dendeq salon teketuan pire ajin jeruk sekilo, 12.000 seliter uni. Dia kena meno dah nggih. Nah, namun kurang lebih keluarga jarin tiang. Dia tembe sangka suara pengeras suara niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tao gamaq gabungan saq telu baruq seno adalah al-insafu min nafsika wa badlus salam lil alam was sadaqatu fi waqtil iqtar. Nggih, telu. Terus romboq malik baruq isiq, mudah-mudahan tetep tao bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terakhir, mudah-mudahan tiang pelungguh sami sebagai tercantum sebagai umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun kurang lebih, tiang tunas mohon maaf, beribu maaf, lamun araq tutur ucap katen tiang saq kurang berkenan tipaq pelungguh sami, muq tiang tutup isiq ucapan. Isiq ucapan, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq, wal hadi ila sabilir rasyad, wahsyurna ma'a zumratil masakin, wa akhiru da'wana, thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.